Bayarok bahai tongbai ang khakayo kaham no tongbai na hwnei tini ang nirok ni bwskango khoroksa mosana krong bukhuk zik no tuwi phaijak khakayo ni rok bini mosamano naithokjak bai na hwnei phaidi ingke bini mosamo naya khosakang puila no entertainment KK TV channel subscribe khaya khongke please subscribe khai rojadi ti bini logeo notification bell hayake ba ghanta aro bo singui rojadi tamne hermale katal video ang upload khaikene buisi sikang ni ono sogui na tui.